Hémle ni kunde. I ngéda bôt ba kôba ba bi yémbél i bôt ba bé jôs bo gwét i Ngog Lituba, nyen ba bi neebe ni bomede i ke ni Hilôlômbi. Inyuule ba bi tehe le Hilôlômbi a yé Kimaatjal, a bak ki kunde. Jon hémle i néñés mut le ndigi longe yé yon i nene. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bi neebe ke ni i mut a nloo bo. Jon u nok le, u yé nimil bikai, u nigne makoñ moñ i tén e keñi. Hilôlômbi a bi heg mut le a ba kunde. Jon Hilôlômbi a bi ti man mee yi ni pék le a ba kunde. Hilôlômbi a nyi ñem woñ i lel wemede. Jon bôt ba kôba ba bi bok le ara ni Hilôlômbi. Inyuule ingéda u nhémle Hilôlômbi, u niñ ni nsañ ikédé yoñ. Ingéda ngim jam i mpémél we, u nti jo Hilôlômbi ni kal le nginda hibee i hi jek matole. Hémle i mboñ mut le a ôô bisélél gwé inyu i ba kunde, inyu i nwet a ngwélél mambén ma Hilôlômbi. Yak boña wéé a nsal nye le a ba ndéñg kunde. Hémle ni kunde bi yégna bé i base i sôkbôk. Bi nkiha ntôñ kiki i pa i nke bé le sogoo i yégle.